So guys, to etia moi finally Longwa te punchi na ase. Longwa te bishi para ase. Oi. To, ene moi olop moi la FB bi ekta khuli na ase, to etu la monetize kuri la taike mota mangibole ahi na ase. To, tuhan bi ene sai thakise koile to, moi la FB ke bi follow kuri dibi. Same thakibo naam Pechak Vlog koina. To, tai osor te etia punchi na ase aro tai la next bi ekta ase. Tuhan taike najani na thakibo. Tai logote olai thaka. To tai la ene naam sam olop hudi jabo de. Naam nahi ho. Kiri manje ta nahi kya? Kon kya? Pani de de jaise. Yaar, video lobo laga, lobo. Cha, thik, etia koa nishina, tai la partner ase. To, tai la naam sam olop do. Ami kena tai ke udu. Moi kobo de. Guys, etu moi la partner kobo. Moi logote hodai olai video te. To, tai la real naam to Longmo ase. Aro moi jun naam to alag alag mati thake comedy time te. To, hoi. Moi nijor bosti manu ase aro moi la khandan manu ase. To moi logote bohi thake. Na ase tai school puri ase. Hoile time time, hoi, time time te moi logote video banai thake. Class kiman? Class 8. Class 8 ase. Acha. Longwa te puri ase na? Hoi, puri ase. Etu Salom school te na? Private te puri ase. Acha. Olop jokes mari na, moi la vlog te. Jokes to, moi bi bishi jokes manu ena to nohoi. Hoile bi idea bichari na manu ke olop hasai dibole, manu la face te smile banabole, Facebook Reels karne idea olai na, aro manu la copy bi bishi kori na, 80% manu la copy bishi ase. Etu funny te ena hoi, bishi manu to. Etu pra comment te manu khan bishi koi thake, copy bishi nakoribi koi, hoile bi funny te to mane copy to bishi manu kuri ase, to moikhan bi etu pra copy kurina aro modify kurina banai thake. Aro bishi bhag to moi jun nijor la idea bi ase, ena na. Nai ase aro, ena boi thaka khan bi pura jokes ase, ena to nohoi, etu pura camera la osor te to jokes mara to napare. Aro natani na jokes mari thaka khan te video loise koile ekta kotha. Etia lobo moi to. To guys, ene, moi yate tai la osor te puncha, etu update kuri dia ase. Ene moi bi olop FB te tai la osor te modot mangibo na. To apni bi ene khatam kuri dibo video to yate. To apni eku kobo mon ase nai? Etu to hoi kobo, kile nakobo, kotha to. Hoile bi to, moi to olop moi la side te, yate to Pechak Vlogs laga subscribers khan ke to modot mangi ase moi to. Moi la subscriber YouTube te bishi bera bera thakise. Uthi thake, uthi thakise. Hoile bi, moi nijor para bi najane na ekta problem ulai na monetization laga ekta step 1 to thoi thake, to step 2 wala te error ulai jai na pura monetization off kuri dise aro earning la pura completely etu off kuri thakise. To video to upload kuribo parise, hoile bi to etu monetize nakurila to video to kam nai. Etu para YouTube te eku video upload nakuri na moi 2 mahina complete thakise. Eta howa para subscriber bi rukhi jaise, aro moi video bi views napa hoise. Etia to dhala bi dhala nai video te bi ena ase. To apni khan bi IMB ase YouTube te. Moi caption te dhali dibo, guys. Tate apni khan visit kurina morom para ami ke bi support kuri dibi. Etu Longwa bosti laga kun manu ahe, kun manu visit kore, moi para manu ke guide kore. Aro brother bi moi la bhal friend ekta ase. Bishi time para tai ahe, aro log kuribo koina koi thakise, sabi, aji bi ahi na ase, to moi jun mila to bi moi jun bishi khushi pa ase, tai bi to aro Longwa te ahibole tai bi bishi interest ase. Aro bishi manu para ahibole mon thake, aro Longwa te visit kuribole bishi mon thake. To kun manu ahe, eni even from eni alag countries khan para na, alag country, out of country para aha khan kita bi ami khan moi para guide kurina birai thake. To nijor manu ami khan kiman ahi ase, moi para guide kore aro moi para moi logote mili thake, etu para ami khan bi moi etu bosti la update di thake, aro etu bosti la ase, moi etu para Longwa bosti laga, etu para apni khan para sai thakibi, aro moi la channel te bi visit kuri support kuribi koina moi request kuri ase. Acha, aro foreign khan bi bishi ahe na? Foreign khan bishi ahe. Maiki khan apni contact number paise ekta? Foreign khan to? Etu England la ekjon paise hoile last time na, to Tai la toh moi, tai la toh number bi alag ase na, na moi ke chokai na he. Dise ki jane, tai cha piche te moi text kurise na, WhatsApp te ekbar reply dise. Tar piche te toh, olta moi ke Kohima la ase na, ena koise, etu para char dise. To, bro, apni eku kobo mon ase nai? Moi to eku kobole mon nai. Eku kobole nai. Mon nai moi to. Thik ase to. To guys, bye. Chalo, bye koi. Bye. Moi nathakile hoi jabo na. Ene. Shooting kuri ase, guys. One, two, action. Na, ai, aman jongo. Aja hoi doya. Shooting kuri ase, guys. Na, ala, ala. Ala, ala, na. Ai, pure ya, ba, yo, na. One, two, action. Two, action. Good, good. So guys, to moikhan olop video khan bi shooting kurise. To etia moikhan hotel te puri khai ase. Tai to video banai ase. Etia moikhan ek wala ahi jabo, sai thakibi.